Halo teman-teman, Natal Indonesia di mana saja berada. Semoga teman-teman selalu dilimpahkan banyak rezeki dan selalu sehat. Nah, apabila teman-teman mengalami flu disertai dengan batuk, maka tidak salah lagi teman-teman bisa menggunakan obat ini, yaitu Mixagrip. Ada 4 kaplet ya Mixagrip ini. Kemudian ada logo biru, ini dijual bebas terbatas. Kemudian Mixagrip flu dan batuk ini isinya paracetamol, dextromethorphan HBr dan phenylephrine HCl. Meredakan flu dan disertai batuk. Jadi bila kena flu, apabila kena saluran napas yang agak dalam, mungkin akan terjadi yang namanya lendir dan batuk nanti ya. Nah, oleh sebab itu bisa menggunakan produk ini. Tapi teman-teman sebelum menggunakan produk ini ya teman-teman harus memperhatikan dulu masa produksi dan masa kadaluarsanya agar tepat dalam hal penggunaannya. Jadi di sini expire date-nya lihat ED-nya ini 2024 ya masih masuk. Kemudian juga teman-teman memperhatikan lagi adanya tulisan head-nya harga eceran tertinggi ini 3.123. Sementara pada saat membelinya itu 2.800. Nah, rentang harganya berkisar antara 2.400 sampai dengan 3.200. Jadi ini penjualan yang dengan harga wajar ya karena di bawah sekitar harga eceran ya tertinggi. Oke ya, di sini kita lihat dulu untuk deskripsinya. Yang pertama, obat flu Mixagrip batuk Mixagrip ini mengandung bahan aktif pertama tadi kan paracetamol, dextromethorphan HBr dan pseudoephedrine atau ephedrine ya HCl. Nah, kandungan bahan aktif tersebut bekerja ya sebagai analgesik ya, menghilangkan rasa nyeri ya, sakit, antipiretik ya kan, ini penurun panas ya kan, demam, antitusip. Nah, antitusip ini untuk menekan batuk dan dekongesan hidung atau dekongesan nasal, ini untuk melegakan saluran napas ya kan. Paracetamol tadi kan analgesik antipiretik, dextromethorphan antitusipnya, sementara pseudoephedrine atau ephedrine ini adalah dekongesan nasal. Ya, mana ini digunakan untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersih-bersih yang disertai dengan batuk. Nah, Mixagrip flu dan batuk ini tidak boleh digunakan pada dengan tekanan darah tinggi berat ya kan. Berbahaya ya, akan menjadi krisis hipertensi. Dan bagi pasien yang menerima terapi obat antidepresan yang golongan penghambat monoamin oksidase atau MAO. Nah, ya kan situ tuh. Kemudian tingkat penggunaan bila mengalami susah tidur, jantung berdebar dan pusing selama penggunaan Mixagrip flu dan batuk. Nah, untuk komposisi ya di sini isinya paracetamol 500 mg, dextromethorphan HBr 10 mg, pseudoephedrine atau pseudoephedrine di sini HCl ya 30 mg. Nah, di sini kemudian lagi untuk kemasannya di sini ya, satu dosnya itu isinya 25 yang masing-masing 25 strip ya, masing-masing strip itu isinya ada 4 tablet atau kaplet. Sini kebetulan kaplet ya, tabletnya lonjong, jadi bisa mudah dipatah dua apabila menggunakan setengah resep. Sementara untuk indikasi atau manfaat ini untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin yang disertai dengan batuk. Nah, bagaimana perbedaannya dengan Mixagrip flu? Nah, di sini tidak ada CTM-nya. Jadi di sini tidak menyebabkan kantuk. Jadi aman ya. Nah, kemudian ini biasanya ya penggunaannya ini kalau sudah kena flu yang lewat ya, sudah flu sehingga muncul batuk ya, mungkin kira-kira 3 hari setelah kena serangan flu yang sudah gejalanya, bisa teman-teman mengganti Mixagrip flu dengan Mixagrip flu dan batuk. Jadi ini bisa ya. Kemudian kategorinya di sini dia obat flu dan batuk dan filler. Kemudian untuk dosis itu teman-teman bisa menggunakannya untuk dewasa 1
kaplet ya, sebanyak 3 kali sehari. Sementara untuk anak-anak 6 sampai 12 tahun ya kan, setengah kaplet 3 kali sehari. Nah, kira-kira itu ya untuk dosisnya. Lalu disimpan di tempat sejuk dan kering ya, terhindar dari sinar matahari langsung ya, di bawah 30 derajat Celcius. Nah, juga di sini perlu diperhatikan ya, di sini efek sampingnya menyebabkan gangguan pencernaan, gangguan psikomotor ya, bisa saja terjadi aritmia, palpitasi, retensi urin, mengantuk ya, mungkin sakit kepala, insomnia dan gelisah ya, serta tremor. Sementara juga perlu diperhatikan di sini, hati-hati penggunaan pada penderita yang mengalami gangguan fungsi hati dan ginjal. Karena ini mungkin akan memberat fungsi hati dan ginjal dalam hal metabolisme dan ekskresi. Bisa juga hati-hati pada penderita glaukoma, hipertiroid prostat, kemudian hipertrofi prostat, maksudnya hipertiroid dan retensi urin. Dan ini tidak dianjurkan untuk anak di bawah 6 tahun, ya kan? Jadi ada khusus ya obat untuk anak-anak yang di bawah 6 tahun. Hati-hati juga penderita hipoksia, dia ini susah bernapas atau kekurangan oksigen. Lalu dapat menyebabkan depresi pernapasan. Ya, ini kan terkait dengan hipoksia tadi, dan susunan saraf pusat pada penderita pada penggunaan dosis yang besar. Atau pada pasien ya dengan gangguan fungsi pernapasan, misalnya asma, emfisema, ini hati-hati pemberiannya. Nah, lanjut lagi di sini biasanya obat-obat dengan golongan lingkaran biru ini dijual bebas terbatas. Itu ada P nomor 1, hati-hati ya, obat keras biasanya gitu kan. Baca aturan pakai. Oke ya, kira-kira itu saja mengenai Mixagrip, flu dan batuk. Jadi di sini bedanya dengan Mixagrip flu itu tidak ada di sini komposisinya CTM, digantikan oleh dextromethorphan sebagai obat batuknya. Oke ya, itu saja teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya Ahmad Le pamit. Bye.